Komið er sæl, ég heiti Hlín og ég nýr doktorsnemi í sálfræðinni hér í HR. Ég byrjaði bara formulega núna áramótin, en svona byrjaði kannski að hanna verkefni mitt í sumar. Þannig að þetta í raun og bara svolítið kynning á verkefninu mínu. Ég ekki með neinar krassandi niðurstöður eins og margir hér í dag, en verði ég hérna að ári liðinu þá fáið þið einhvern svaka flottan fyrirlestur, flottan niðurstöður. En eins og við sjáum þá þetta titillinn á mínu verkefni og það sem við erum að gera að við erum að skoða áhrif geðheilsu kvenna á meðgöngu og hvort það hefur áhrif á börnin þeirra. Þetta framhaldsverkefni af doktorsverkefni Lindu Báru Lýðsdóttur sem að gerði rannsókn og geðheilsu kvenna á meðgöngu og var þá sérstaklega kannað fæðingarþunglyndi. Og núna langar okkur svolítið að sjá hvernig áhrif þetta hefur á börn þessara mæðra. Smá umfjöllun það sem að við vitum þessi tengsl. Að við vitum að yfir eða 20% kvenna greinast með einhver geðræn vandamál á meðgöngu. Ef við setjum þetta í samhengi við íslenskar aðstæður, þá kemur fram í rannsókninni hennar Lindu að þar voru 2500 konur sem að tóku þátt og 10% af þeim skimuðust með þunglyndiseinkenni á 16. viku á meðgöngu. Og þessar konur voru boðnar í greiningaviðtal og af þeim sem að tóku þátt voru 31% sem að greindust með þunglyndi og 36% sem að greindust með kvíðaröskun. Við vitum, rannsóknir hafa sýnt okkur, að börn þessara mæðra, þau eru líklegri til þess að eiga við ýmis konar frávik. Til dæmis eru þau bókstaflega líklegri til að fæðast frábrugðin heldur en önnur börn og þau eru líklegri til að eiga við heilsuvanda, hegðunarvanda og tilfinningavanda. Og þetta gríðalegt magn af rannsóknum þessi tengsl og við erum nokkuð vissum að þessi tengsl eru til staðar en það sem við vitum ekki nákvæmlega hvernig þessi tengsl eru og hvaða þættir hafa áhrif. Þannig að í mínu verkefni langar okkur ekki bara staðfesta þessi tengsl sé til staðar heldur langar okkur líka til að skoða hvenar og hvaða þættir hafa áhrif á þessi tengsl. Við viljum skoða hverjir eru áhættuþættirnir. Við viljum skoða hvort að skipti máli hvenar konur greinast á meðgöngu með einhver geðræn vandamál og hvort að alvarleiki einkennana skiptir máli. Og það sem okkur finnst eiginlega mikilvægast að skoða eru hvaða þættir hafa áhrif á þetta samband, hvaða þættir styrkja þetta samband. Þess að tengsl milli geðheilsu kvenna á meðgöngu og frávik hjá þessum börnum þeirra. Nú til þess að gera þetta, þá viljum við safna saman gögnum sem eru nú þegar til í kerfinu. Og börnin eru núna úr rannsóknina Lindu milli 5 og 11 ára gömul. Þannig að við viljum safna gögnum úr ýmsum áttum og tengja saman í eitt stórt gagnasafn. Það eru meðal annars upplýsingar sem við fáum frá Landspítalanum, fæðingaskýrslur, frá heilsugæslunum, þroskamat frá heilsugæslunum, tilvísunum frá þjónustumiðstöðunum. Við viljum skoða tilvísunar til greiningastöðvana, til BUGL. Við viljum skoða einkunnir og samræmd próf. Og tengja þetta við gögnina Lindu Báru sem stórt gagnasafn geðheilsu kvenna á meðgöngu ásamt ýmis konar þáttum. Hún skoðar meðal annars sögu þeirra geðræn vandamál og notkun á vímuefnum og ýmislegt annað. Það sem hann kannski fæstir átt að segja á að þetta ekki einfalt eða einangrað vandamál. Geðheilsa kvenna á meðgöngu ekki einangrað vandamál. Þetta samfélags vandamál.
Af því að þetta hefur ekki bara áhrif á líðan kvenna á meðgöngu, heldur hefur þetta áhrif á fjölskyldur þeirra og það hefur áhrif á líðan, heilsu og þroska barna þeirra. Þannig að það í okkar hlutverk að sýna að þetta eitthvað sem skiptir máli fyrir allt samfélagið. Og niðurstöðnar úr þessu verkefni, þær eru ekki bara framlag til vísinda, heldur líka framlag til samfélagsins. Við munum veita mikilvægar upplýsingar sem við þurfum til þess að bæta þjónustu til verðandi mæðra, til þess að við getum vita hvenar við eigum að grípa inn og til þess að bæta við forvörnum. Og eitt bara lokum, langaði mig að sýna einhver stjörnuliðið sem hefur trú á mér í þessu verkefni og hvað ég hef ótrúlega gott bakland og Jónfreyr og Heitis eru hérna leiðbeinendurnir mínir og Inga Dóra, Anton, Linda og Kamila koma öll að verkefninu. Takk fyrir mig.